Phiya hamni bagwi, tamni bagwi, Tiprasa rok butuani bagwi, tamni bagwi, Tiprasa rok khalokmani bagwi. Haiya khe, tini o Tripura hao beaini onuprobeskari, tabok khwnadi. 184 kings, Bir Bikram jora tei o hano kwplai ha khai klangkha, swngchar gwnangwi bokhorok tisagwi, choba khainai bosong choba o chengya bosong, chobano surrender khaiya bosong, chobani kwplai bosong hwnwi Second World War, 1945, Ditiyo Biswa Juddho ni jorao Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur no ringwi mana haro. Mitro Shokti ni pokhe o support khaiwi prithibi dongso wnglainai kha Biswa Juddho ni jorao. O Mitro Shokti ni pokhe o support rw phaiwi sotru pokho no mesemwi shanti protistha khainai ni biswno aphro Tripura ni Royal Dynasty Borok Army no rina phaikha. Tamni bagwi swngchar gwnangwi Sir Bikram ni netritwe choba khaiwi kwplai phaimani tini bo Rajbari o Jayanta Palace o thinok thang naidi, kaman tabok bo tongkho yakpai rohorjakmani judda kwplai bosong hwnwi. A kwplai bosong swngchar gwnangwi record, swikriti, recognize wngjak. Tipra hani Tiprasa borok dopharok chobano kiriya, chobao chengya bosong. Tini oroni o Tiprasa tongnai, o hani joto bwsa, nirokni thwi o Tiprasa ni borok dophani thwi de thwiya. Sari, o borok dopha Tipra hani borok bosongni thwi kwthang de tongkho kwrwi kha. O hani nokbar bongbar, maibar khorbar, twima twisa, satung waswi bai togwi lorwi sagwi chwng je bahan bwthwi khaimani o Tiprasani thwi tabok bo kwthang kho, o thwi chobano kiriya, chobao chengya, tei waisa kwplai wngphinai no wngphinai, abo si TPF. Abo si tini ni o choba. Aboni bagwino tini oro joto muitu narwkdi. Kwbangma tini oro phairakya. O chobago kwbangma no ongkharakya. Sabo ongkharakya? Jara kirinai. Sabo kiri? Jara siya. Je siya bo si kirio. Sinai borok kiriya. Tini dui dal kirinai tongo, kaisa khe sitwtwi phano ma kirigo, kaisa siyani kirigo. Sitwtwi kirinai khe tamo, borok khe self centric, sarthopor. Ani bata de kwmano, MLA montri de mayangno, promotion de mayangno, aborokno kirinai bo phairakya. Eba khe ba o ha chini ha, chini ha chini sason wngnani nango hwnwi siya dol sa phairakya, a dol ni phairakya a chobago. Phiyaba nirokno kaisa kaham khe muitu khlai rwnani muchungo. Prithibigo biswa songsaro je dopharok satokjagwi tei waisa kwplai wngmani je itihas, kwbangma mohai itihas tongo. Chwng je ha-o tabuk join khaiwi chwng Bharat hwnwi gosei tongmani, o Bharat hano salsa Mughal samrajyo bai 300 bosor satokjakha. Boni pore 200 bosor British bai satokjakha. Boni pore si India freedom mano 1947 ni 15 August o. Bharat borso no British rwkhlai laina phoro bo Bharat borso o disunity wngkha, kuno ekota kwrwi. Bharat borso kuno ekota kwrwi. Dhormo ni bumung twi walai laigo, jat kotor jat chikon hwnwi walai laigo, thaklaiya walai mang. Hindu Muslim hi walai laigo, sipai bidroho wng laigo. Nichu jat uccho jat hwnwi, tamoni Khotriyo pho Brahman pho hwnwi ba kak laigo. Kwbang, phiyaba matro 72 jon bai si choba cheng laigo. British